Shalom saudara terkasih, mari kita bernyanyi dari buku ND nomor 514. Sai lului dengan namago, hatop salpu arimi, mulak boanani ago, sotung salpu arimi. Sondang di Tuhanmu, wai marang ajalmu roh, sotung lembah rohami, hatop salpu arimi, hatop ni tiki, hatop ni tiki, tunggodang ulaon mi, hatop salpu arimi. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Amin.